bathi bakufika kumzi lowo bafika kulungile njengoko bekuceliwe bahlala bandithendeleko. Njoba sizongena kulo mthendeleko ndibawela into okokubana uthi kanti umlungisile umntu wakho wangaphakathi, ungadli apha kanti apha ngaphakathi kumdaka, kuba uzomane uquka usithi mthendeleko, ungade ude woneliseke nje is because of utye endaweni emdaka. Sizomema uYesu ngoba uthi uYesu xa ithetha athi umzimba wami, igazi lami, manithi malilidla nibe nemkhulu. Sizokwenza lokho mhlawumbi ngoba uYesu uthi wayiqonda into okokubana yipasika lam lokugqibela eli. Andilazi lakho into okokubana lizophela nini ipasika, kodwa kungenzeki kube lipasika lakho lokugqibela eli ulitye ungalwisanga. Ngoba uthi umvangeli bathi bawufika kulowo mzi bafika njengoko ulungisile. Akwaba ke angathi lo Yesu xa izofika namhlanje afike kweyakho intliziyo ulungisile. Ukwenzela into okokubana xa usondela kwesi sithebe ungabi ngujudasi. Xa usondela kwesi sithebe uzodala. Ngoba abanye njengoba sizothi apha nje sizawuthi xa sithi ngqu bathi ngqu kunye nathi. Abanye mhlawumbi ngenzeka into okokubana ulapha nje ungujudasi kammelwane wakho. Abanye lo mntu ohlele ecaleni kwakho kungoku, abanye akezanga kule nkonzo ngoba sisithi ndinojudasi ophapha. Khamete egcwele kumthandazo. Xa sizotya ke lo mthendeleko zilungise. Athi umhlabeleli hlamba lenhliziyo uyenze ngcwele. Ilungise ixolise. Ndifuna into okokubana xa ivuma ikwayakho ndinimele rhamente. And into emnandi ngetafile lena ayikhethi balala. Ayibuzi into okokubana wenze ntoni zona. Ayibuzi into okokubana njengoba ulapha nje uplela ukwenza ntoni ngomso. It's an open table. Evuleleke nakubantu. But uthi umbhalo xa ithetha uzothi umthendeleko athi zigwebeni ke ngoko ukuze lingagwetywa inkosi. Khamete engcwele vuma umthandazo. So xa usuza apha, we are not going to judge ngezolo lakho. We are not going to judge ngezinto zenzayo. Thina sothi sibulelekile kodwa umgwebo omkhulu ulapha kuwe. Xa sizotya lo mthendeleko umgwebo omkhulu olazi izolo lakho nezinto oziplenayo zaziwa nguwe. Nento esentliziyweni yakho yaziwa nguwe. Yamema ke rhamente sizotya kulo mthendeleko. Xa uza lapho uzuthi inkosi ndincede inkosi ndingabi ngujudasi. Ndithi nditya nje ndikrobe kabi ngelise elinye abanye abantu endikhonza nayo. Ndikrobe kabi kwindawo endisebenza kuyo. Vuma ke umhlabeleli uthi kulapha inkosi ndikubona. Yesu
247 singena kwikonzo yomthendeleko wenkosi. Ivana amazwi ebiswayo wathethileyo umsindisi wethu Yesu Kristu kubo bonke abaguqukela kuyo ngokwenyaniso. Xa isithi izani kum nina nonke nisindwayo nafukayo ngumthwalo onzima, yonini kukuphumla. Mveni futhi xa isithi uThixo walithanda ilizwe kangaka wade wanikela ngonyana wakhe emzelweni emnye, ukuze bonke abakholwayo bangabhubhi kodwa bazuze ubomi obunaphakade. Kuveni futhi nokuthethwayo ngumpostoli uPawulos, inyaniso elilizwi lifanelekayo ukwamkelwa, elokuba uKristu Yesu weze emhlabeni ukusindisa bonke. Ivani futhi nokuthethwayo nguYohane, ukuba umuntu yona sinaye umthetheleli, okubawo uYesu Kristu engolungileyo esusizi sezono zethu. Ziphakamiseni iintliziyo zethu. Masibulele kuYehova uThixo wethu. Kufanelekile kunene, kulungile, ngumsebenzi esiwubangelwayo ukuba sithi ngamaxesha onke kuzo zonke indawo sikubulele Yehova Thixo namandla onke ongunaphakade. Ibandla malandele emva kwami lisithi ngoko kwakunye nengilosi nawo wonke umhlaba wasezulwini siyalibonga igama lakho elingcwele, silidumise, simana ukumdumise, sisithi uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele Yehova Thixo wemikhosi, ugcwalisa abantu uzalise izulu nomhlaba akudunyiswe osembesikolo. Amen.
kule tafule yakho Nkosi enofefe. Sithemba ukulungisa bethu. Siza Nkosi ngokuthemba izibele zakhe ezinkulu nezininzi. Asifanele thina Thixo noma besingakhona imvuthuluka engaphansi kwetafule yakho. Kodwa wena uyile Nkosi ehleli inetafu ngamaxesha onke. Sipheke Nkosi enofefe ukuba siyitye inyama yakho yonyana wakho uYesu Kristu. Futhi sisele igazi lakhe. Ngohlobo lokuze imizimba yethu yonokona ihlanjululwe ngumzimba wakho. Ithi nemphefumulo yethu ihlanjwe ligazi lakhe enqabileyo. Sihlale sihleli kuye naye ahlale kuthi kude kube ngunaphakade. Siyazamkela ezi zinto zakho Nkosi, isonka kunye newala. Sizamkela ngomiselo omngcwele woYesu Kristu umsindisi wethu. Sizamkela ukuze simane ukukhumbuza ngokufa kwakhe nobunzima owabuva. Kungoko le nto sabelwayo umzimba wakhe oyintsikelelo negazi lakhe elilithamsanqa. Wathi yena uYesu ngoba ubusuku omhla wayizonikela ngabe esitshabeni, wathabatha isonka, waza ukuba ebulele, wasiqheleza, wasinika abadisipile bakhe sithi, thabathani nidle ngoba lesi singumzimba wami onikelelwe nina. Kwenzeni oku ngokundikhumbula. Kanjalo emva kwesidlo sakusihla uYesu wathabatha indebe, waza ukuba ebulele, wabanika abadisipili bakhe sithi, selani kuyo ngokuba kuligazi lami nomnqophiso omtsha eliphalazwele nina labaninzi ukuze kubekho ukuxolela kwesono. Lothi xa niselayo nibe ningikhumbula. Bazalwane bami, lona ngumzimba weNkosi yethu Yesu Kristu owanikelelwa wena. Ongangolondoloza umzimba nomphefumulo wakho uze ube sekuphelele nguyo njalo. Thabatha udle isonka. Mudle mzalwane wami Yesu Kristu enhliziyweni yakho. Umdle ngokholo, umdle ubulele. Lenkosi yethu Yesu Kristu elaphalazwa ngenxa yakho, langalinga ulondoloza umzimba wakho nomphefumulo wakho kude kube sekuphileni nguyo njalo. Sela mzalo lami kule ndebe usele ukhumbule ukuba uYesu Kristu wakufela. Sela ubulele.
abamelwane benu nina nonke lihlose ukuba nobudlelwane noKristu, nina nonke nizicelayo izono zenu ngaphambi kaThixo, nina nonke enilungisileyo kumagumbi eniintliziyo, sondelani ngokhobo izothawatha kuwo umthendeleko wenkosi. Ucela ke into yokuba sizawutshisa ke ngokumthendeleko. Awucela into yokubana mna nomvangeli sizawutshisa kwecala labashumayeli, sehlele kwicala lomama, aze umvangeli Mathanda kunye nobawo Velimani bangene kweli cala, batshise namarowu, then siyobona ukuba kuphelela kwayari isijoyine ekugqibeleni. Umane ke kwayari, sivumayo.